Segundu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, hala'o enkontru ho interministeriál sira kona-ba programa loron 120 nian, liga ho asuntu sosiais. Enkontru ne'e lidera rasik husi Ministru Koordenadór ba Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun no Komunitária, Mariano Assanami Sabino, sesta-feira, loron 8 fulan Setembru tinan ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Assanami informa, iha enkontru ne'e, sira halo diskusaun kona-ba programa prioridade ba loron 120 nian ba interministeriál sira, no programa prioridade ba Ministériu Saúde nian, mak sei rezolve moras dengue no TBC, ne'ebé sa'e maka'as iha rai-laran no malnutrisaun. Nune'e mós programa prioridade ba Ministériu Edukasaun, mak rezolve profesór kontratadu no merenda eskolár, enkuantu iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, mak rezolve pagamentu ba idozu sira, no halo kooperasaun di'ak ho BNCTL, inklui seguransa sosiál. I malnutrisaun. Haree mós ba jestaun distribuisaun medikamentu, ai-moruk, buat sira ne'ebé mak ne'e tama mós ba prioridade 120 dias. I haree mós ba atendimentu públiku, liuliu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, i sentru saúde sira, no mós postu saúde. I edukasaun, ami haree liu mós ba problema profesór kontratadu sira, i problema mós merenda eskolár ne'ebé maka desentraliza ona, maibé dala ruma sei mosu problema. Ne'e prioridades ne'ebé maka ba oin ita sei haree para hadi'a. I MSSI, ami, sosiál inkluzivu nian, ami sei haree mós kona-ba pagamentu ba idozu sira, ne'ebé maka tenke mais efetivu, tenke di'ak liu, tenke koopera di'ak ho BNCTL. Futuru ne'ebé ke presiza tau matan nafatin. Seguransa sosiál ne'ebé maka ba oin presiza nafatin tau matan. No programa prioridade iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, mak sei haree ba polítika desportu ne'ebé orienta ba prestasaun no haree ba asosiasaun desportiva ne'ebé seidauk la'o di'ak, no Ministériu Kombatentes Libertasaun Nasionál nian, mak sei haloot restu mortais balun ne'ebé seidauk, no sei halo verifikasaun mós ba dadus veteranus, hodi aselera sira-nia direitu. Iha ensinu superiór, ami ko'alia liu ba kona-ba kualidade ensinu ba futuru ita tenke haree didi'ak ne'e, i depois kualidade dosente sira iha liuliu agora daudaun ita sentru eselente ne'ebé ke atu fó formasaun, i mós haree ba sula, haree liu ba be oinsá maka ita tenke ensinu ona ho língua sira ofisiál, tenke fatin-fatin, tenke haree ona ida-ne'e. I depois iha Ministériu Juventude Desportu, haree liu ba polítika desportu ne'ebé orienta ba prestasaun, i haree mós ba asosiasaun desportiva sira ne'ebé ke sempre seidauk la'o di'ak, oinsá ba futuru, desportu, olahraga, jinástiku, ne'e tenke sai kultura ita-nia Timor-Leste ne'e prioridade balu ne'ebé ke ita haree. I mós haree liu mós ba KRAM, arte marsiais, arte rituais, oinsá sira iha responsabilidade ba kontribui ba pás, dame iha ita-nia rai, garante ita-nia liberdade ba inan-aman sira. I ida-ne'e iha ne'ebá, i depois iha veteranus nian ita ko'alia liu ba kona-ba veteranus esplika ho di'ak tebetebes ba oinsá maka haloot restu mortais sira ne'ebé ke balu seidauk. I mós ba oin ita haree oinsá maka veteranus sira ne'ebé ke verifikadu ona, verifika dadaik, tanba veteranus barak mós idade daudauk ona, balu mate ona. Tan ne'e maka ita tenke haree sira ne'ebé ke verifika ne'e tenke aselera uitoan para sira iha simu uitoan direitu ne'ebé ke sira-nian, i depois antes be Maromak bolu ita hakarak haree mós sasán sira-ne'e. No liña ministeriál sira ne'ebé liga ho asuntu sosiais ne'e hamutuk neen, kompostu husi Ministériu Saúde, Ministériu Edukasaun, Ministériu Ensinu Superiór, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Ministériu Kombatentes Libertasaun Nasionál, no Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Reportajen Mariquita da Silva, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha Hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.